Praise the Lord, hallelujah. Thank you, Jesus. Nãy phụ nữ biết anh mấy bên phung mà mấy cái vĩ o le maki o le o lite. E ku mawan fa ku ku ya Yesu. Hallelujah. Pe fai malanga ka ku ka ma da Afioga ku ka lang ya. E ku mawan fa ku ka ku ya Yesu. Ole we ya le fa solo ye ka ku. Hallelujah. Ia le amalolo si taule tawalele olo osoifu ale atua e tato tau fima wile fa atotua savani eletoi mamao oia fa amalolos taule tawalele ono osoifu ale atua e aumatato tau fima wile fa atotua savani eletoi mamao oia Hallelujah.
whapane na oe ina uvi inga olo mamalu pa ia whaanene ina Ioelu maona langi ke rupi maserafi manu mataitasi ia whaaloano e netua o mai tato tapuai ifo maia loa se o whapale ina oe ila uvi iga olo mamalu paia ia whaanene ina Ioelu mahaona langi Ioelu mahaona langi ke rupi maserafi manu mataitasi ia whaaloalo i le tua o mai tato tapuani
ia whaanene ina. Ole pulu li pano, ole pulu li pano, le muro ma le auro, le viinga mai lo unei loto. O te ipoto ele, ile atu ale sili sili ese. Le awauna le ie ma le whamaoni. Wa e whamaoni I me iti. Wa pule oe e mea tele. Uru whale mai ai le fia fia o la wali. Le awauna le ie ma le whamaoni. Ina e uru whale mai ai le fia fia o la wali. Le au le ie ma le whamaoni. Ulu whale mai ai le fia fia o lo wali. E ali ie ua whai oe ma mea mātou teno nofo ai le atupulanga ma le atupulanga. A o le I whanaua mai maunga e le I whai a foi e oe le lalo langi ma le atu lau lau. O le atua oe mai leva vau e o I le whava vau. Le ali ie ua whai oe ma mea mātou teno nofo ai le atupulanga ma le atupulanga. A o le I whanaua mai maunga e le I whai a foi e oe le lalo langi ma le atu lau lau. O le atua oe mai leva vau e o I le whava vau. O fetala I atu Yesu I ateia. O au nei o le tōtū ma le ola. O le whātua tua mai a te au. E ui lava I noti. A e ola lava ia. O tangata ola uma. O e whātua tua mai a te au. E oti, e le oti lava e o I le whālau. Tato ke wala awatu mon falalo le paio aino nua kape o mai masadi le noa tato nei mo le lao loto vale lofa ile le fia. Talomalo
O te alanga e ia Iova, o ia o lo malu malo oro. O le au te mita ai. O te alanga i fo ia te ia. O le o te malu ai. O te whata alofa i le paia ua mawhai o na tātou poto i le nei fiafi. Tātou te moli mawina, le tua le malo e sio mātou te maa, le Afioga Unasa Talomalo Pauli Niuma Ioelu Samuelu. O le vi inga e fo'i le atua. Ai tātou te lei amata. Toe wala watu se ia. La tātou sauni, tātou te vivi atu i le atua. Ma tātou whawhitai alo na anga le lei, malona alofa. Wasa tātou tau mate i le ete pe tua i ni ale nei foi e fiafi. Ai whawhitai le alofa o le atua o mwhai e ono tātou mafuta. I le sauninga whaale ainga o le Afioga Unasa. La tātou o atu, tātou te pipese, amaea, ona talo lea o le Afioga ia tanu fui maono Ellen e a mata ai la tātou sauninga i le neipo. La tātou pese te talaia le langi. Wow.
Tātou te tāho. E pa ia lava oe te mā. O oe o le tupu, oe o le li o li. O oe o le atua na whaia le langi ma le laro langi. Na e whaia fo'i ta ngatai le ne ita. O mātou wāwa ai i ai ta mā. E mamana lau fio le li. O mātou o mai e le nei a fiafi e mori mauina. Se mātou te mā ta maia Unasa Ioelu Samuelu te mā. I le nei a fiafi. Mātou te tonu te mā. O lau fio e te sila i mea uma. Le ai se mea e ngole ia te oe. O e sila mai. Roa te li i te mai lumenei. O te tali tonu te mā. O mea uma o e saunia o mea bito sili. Ona e alofa iai. Mātou o mai le nei e fiafi, mātou te tari tonu, o lo e iai te tonu o le nei fale. Wa iai le mamalu o lau fio e whaawa wina le mātou tapo inga. Mātou te talo te maia te o e au noa ma lau fio. E le mawhaia i mātou te mea, mātou te balea. Ai mātou te wha moe ia te oilo nganga. E pa i mai ia i mātou, e mawhai ei ona mātou papa ai atu i loma malu i nei a fiafi. Mātou te talo te mā, a fio mai i nei whane. O le suafa manumalo o Yesu. Amen, amen. Toi ave ia isau pasi nei a fiafi. Manaia le langi o la tātou pepese ai le nei fiafi. A mai o le whaita wina o la fiong pa ia le atua. Pastor McReady Taka. Pe a mai le tātou pese manaia le langi. Yeah.
Our Bible reading this evening is from the book of Psalm 90, verse 1 to verse 4. And the New King James Version reads, Lord, you have been our dwelling place in all generations. Before the mountains were brought forth, or ever you had formed the earth and the world, even from everlasting to everlasting, you are God. You turn man to destruction and say, return, O children, to men. For 1,000 years in your sight are like yesterday when it is past, and like a watch in the night. Ecclesiastes chapter 3, verse 1 to 6. There's a time for everything. To everything there is a season, a time for every purpose under heaven, a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to pluck what has been planted, a time to kill and a time to heal, a time to break down and a time to build up, a time to weep and a time to laugh, a time to mourn and a time to dance, a time to cast away stones and a time to gather stones, a time to embrace and a time to refrain from embracing, a time to gain and a time to lose, a time to keep and a time to throw away. Amen. Awe sa pati mo le upu. Kai tawina o le upu o le atua le nifla. O te iloa o le atatu walala mai lalo whaftai. O le atatu pese ua o maua le ali. Fana yo ainga mafatia le lava la upu fa ma fana o le lava ma choche alway le fiafi fio mai male mana
se ia e matuanga lue e se tasi lava o mawhai ona ia iloa pēnā te le iloa fo i le ali o le ala. Whamanuia le potopotonga i le whanangolongu. Ua whasaina sa tani mai la ua Afioga. A ia o lau whanau male manuia e tusa o au fola o le nei pō. Afio mai a oe tama. Amene, ma amen. Pi ia le li il nei fiafi. Ave sau pati e vi a Yesu nei fiafi. O te iloa o le ua o mai le taimi e wha mawhana whana tu ai oe e le Afioga pa ia le atua. Mai tusi sa whaita wina o lo iai upu lea li ie ua whai oe ma mea mātou tēna nofo ai lea tupulanga ma lea tupulanga. A o le i whanaua mai maua e le i whaia fo i e oe le lalolangi ma le atu laulau. O le atua oe mai le vavau e o i le whavavau. Wa o mana tua e le o le oti le taununga. A e le o le oti lea o te manao po le maliu lea o te manao i le pōli nei. E tau atu ia te oe lo uso lo utua fine. O se oti e sili o na o tau tala i eili nei po. Po le upu a tātou whaasa moina o le maliu. E le iwa lea sa moa na wha ingoa ai le upu maliu. A maliu le tangata ua halu. Wa e maliu. A e maliu i thea. Olono winga i ai le wha moe moe o le tangata soifua ma le tangata ola. A le fasiri mo oe le neia fiafi e wha maa whana ai lo lonto. Po wai e loa ea o le ale a tuanga o le wha o la tanga a Yesu. O le whaola tanga na whai mai ai Paulo. O e umai o mai matali tonu ma whaatua tua na maliu ke riso ma toe tu. Wala tau maua le atuanga o le whaola tanga. Te amene ia. O i la tau e wa whaatua tua i le toe tua ai o ke riso wa ia i loa wa ola lo na nganga. Amene. Wa e i loa wa toe tu lo wa nganga. O le mele no whai atu ai a te oe le ainga pe le. O te le fia tala noa i le maliu o Unasa. E le ta ua le maliu o Unasa. E iai le maliu ta ua. Aleluia. E le maliu Unasa mo oe. Langa ele ta ua le maliu. Maliu le Unasa. Langa ele fai e Unasa le kaulanga nga fai mai ai. Awawa maliu ke riso le sui o i tato uma. Aleluia. Au e lo ole ale mea na e oti ai. Ele i sau ke riso e faatu le oti lea. Hallelujah. Ai na sau ke riso e faatu e lea emo mai mata. Au la e oti. Hallelujah. Vara tanga. Olo emo mai. Ala ua ola ala ua. Amen. Ele fai al falsar mel nga. Ele fai al ko au fai pese.
Ele whaia foi se longa ai poko. E whaia ina ua e lo ke riso, haleluia. Whai mai Paulo, awana toi tu o ia. O le koe kuanga o lo wanganga. Wa ilanga ngai ke kafiri lalangi ke lo ilo koe kulo wanganga. Once I can wese mal meng fai mai el kuspayola. O le mea sau Yesu e whakoi lalo. O le ang sala. Hallelujah. Sin separates us from the love of God. Why? Because Jesus Christ, who died and resurrected. Hallelujah. Fahawa le kue ka kaa le langi wala koi lo aku le malo le tua langa le kala le ngā Paulo. O kele meo lo ka la inye. E o le langi e wha masingo ai. Wha mai Paulo e le ai se wha masingo e wa ya ke riso Yesu. Hallelujah. Amen. La koe alu le langi o le langi le wha mai. Free. Hallelujah. Lai koe alu fo le langi koe whai inga ngasu ale whai mai le langi. Whai mai le kuspai olea. Heaven is for free. No pain in there. So who did that? O inga whai ale sa olo konga le ngā moe. Ele le maliu ale kangaka lea. Po le vionga lea ya ngasa. O le maliu le ngā o ke riso lea ngā kasi ai kākou. Nga maua e oe, o le kaulia i le larangi, o lo ola, ai te iloa, o laua e ko kongo le malo le tua, hallelujah! O le maliu, whalongo e le kele kakai wha, Samoa, ale me leo ki whika ua. O lo walu, e te le aru le langi, e te aru le mamalu le tua. You are going to the presence of God. Wa e aru le mamalu le tua. O le langi ni ngā lai whasa moa ai kusi. Ngā o ka ngaka i ngofo le mamalu o le kua. La kou ke iloa. O lai ko kongu i la kou o le siosomanga o le nganga. O lai ngofo ki kongu o le tua. Le whai mai o le kusi a wawa whai o e owa me me mako ke ngofo i le kupulanga me le kupulanga. Ngofo i fia ko kongu o le tua. Ai le whai a manga, ai le whai ange le mea, ai le whai a le kua, aua umanga ko ngofo i kongo le tua. Le ngai whaalonga le whai la hunga le whai kaungi, o le mea malonga kaimi, season. A whai ai whai taua kukuspaia ke fikus fulu, a e varus fulu lo longo winga o lo malos. Longo winga le a mai e le kua ka lenga ki o lai, a e fikus fulu. Oh, hallelujah! Wa e maua, wa e malos, varus fulu, wa e malos. O le oki Unasa Ioelu le fiku suma kupa. Kau malos sia kua ai. Ale ale fe au mo e. O le fe au mo e. Inga ia e whatua tua le maliu o Yesu te riso. Mai kalikongu wa koe kūla wanganga. Au e ke ka mai whapia. Vai, alu ese le mea ngai ke whaia. O le anga sala. O le mea nga sau Yesu e ave ese ai ka kou. Because o ngai ka tau le whangau le kua. O ngai ora le larangi wala koiro aku le malo le tua. E manga ia. E ole emo mai nganga i whapele. Se o ka whakari a kua ili mea lea. Vai ole kunga mau. Ele fai ai pepelo i luma ole akua. E fai ya ke o falkanga. A ole ke ola mai malo. Hallelujah. Ioe. E avaku ya ke o falkanga Yesu. Ai ke le ilaka nga umonga e mo in. You can do it now. Why? Why e kari kongu o ia lea. Wa fiu ka ngaka e fafangu. Tangi aku maleka e Yesu se anga e ingei. Se manguele o kilo. Kua kange. Awaso uma alu Yesu pe tangia. E uia ku i e vala aulia e. Si kama hoi lea e mai. Yesu sauia. A fe mai a se fai se me ai fai se ki.
Ko vai le mo tanga ke vala ulia Yesu longa loko wai le kaime ke ola i le langi ai ai ma fau ua ia ke ole ali le ngai fa longa le pesiangi ua ma le ali ole sili o me uma ua ma Yesu la le me Yesu sa fai fiu nga so fai mai Yesu e ele kai mi tere va ai mai pe keru ya fiu pe keru fai pe pelo kangi wa ko kire voi ka fa pe nga Yesu maliu e kangi ai lo le nganga le manga o Yesu ua ola e lo nganga haleluya wa mawa le kofi o le koku fai mai ka la fa hinga ya awa wa paia mona wa paia le wa le kofi le wa koku anga le ai ke riso ele loe oe e pe la ka ko ke malo solo ka ko ke le mawa fa tanga chinsiri fa mai o le kofi ele se kofi oe o le kofi o ke riso la nga maliu ke riso mo oe ma o le singi nga me uma a e mawa le ri wa e maua le ola fa va langa nga fo ai mai ke riso le ola fa va once ke alu ese ai loa mai le anga sala o lo ka ko ngofo ai o nga maua le ka ko le ola fa va e ala ya Yesu amen e alu foi fa pe ko e ka ya e kile saul maliu nga so ki fa ka oe ngo sau ke koe apo ai aku i lau loko ia i loa wa koe kula wanga ai al wese me nga ke faya langa wa leva nga faya Yesu ka langa mo ka ko uma ka ko te mau al fa tanga siri ola o lo ma fa le kai me ke alu ai kai mi la koe fo i ai lo ka ma koe fo i la mang ya pe a fai o le ke le o hango ia Yesu. Amen. Yes, my family. Ele ai se menga siri nga fa singo mai Yesu. Fiu so Yesu. Fa singo mai Yesu. O au le hala, o au le upumangi, o au le ola. Ke fiu e ke fia malofa, ma se le au le kua, o le au le kua, o le la wifo le kua. Fa mai le kala Yesu ai le ui a Yesu e ke le maua le kama. Fa mai Yesu kusia ai wangi. Fa mai a wow, I am the door. O au le fai ko. Ia ngai fiu Yesu ku ya. Ale ngale ole maliwo ngasa. E ke alo ai mai mafau o le ar fai ko ai ke u ya haleluya. What kind of door ngai ki kala o e kala kwale to e u fale ba ki apolo ya o ala u fai mai Yesu o ke kur fai ko mo ku yaku a fai ke kala mai o ke alu ku ko mu ya ke ka ke kali sua fakasi vai ke o mi e ka ala nga e umi foi ale fia ngo moli mau a ka nga alu masemele le wa e alu male fe awe siri ma e kali kongu ia ma fa ku ele o kangaka uma la ko te mau le malo le kuasha nga o e wala ko kalio Yesu e bali faola wala ko wala ko lo wala ko nganga wo ese mai le ang sala aleluya o e wo furi ku ile ang sala wa le oki nganga sau Yesu e faku ele o le oki ya ai sa ola Yesu ai sa ko e fa oki ya la sala sa kau a fai wo umang ko ku mai la sala sa kau mo mer kai mi la ko ke mai pa la ola mai la sala ale oki sau Yesu e fakai kai o ele ai ke malo mai ola ale oki lo nganga wa ka kau ko ku lo nganga wa ka kau ya ke ole kofi ole wa ko ku o ke riso Yesu waka kau nga e lo la sa fai ko le round o le malo le kua la le malo le ku sa po le ka mai ka la i mai le malo le kua le malo o le lei o le malo o i lunga e ke re ko fai mai e ka fia malo lo e ka fia koma e ka fia
e ka fia enjoy. O le langi is full of joy. Heaven is full of joy. E ka sa loko I fo mangelu. Le walu ye ka ma. Langa sa o ngalue lo nganga. A o maua lo malosi malongola. Le wale o kele ila o. Fa mole ya fa ye ke vai sia ka ka skoinga. Ele o ka al ko inga. O le kia polo nga le nga pau mai langi nga kongi mai nga. Sa fai ka ulanga ile kua wai ka ile kua. O ke alo le fe mase wa vai ko inga. Fa mole kala kuspaya o ki ka walu le nga. Walu ile kua nga faya. Le mea nga ngo fa ku. A e oki. A wa e lo Yesu le ala. E kaunga e maua le ala. Whamon mo le le ala ho le. O le ala. O le mea e la ai ai o vai ke iloa kwai. O ai lai ke muli muli ai. Fe mai Yesu o ha o le ala. Upu mongi ma le ola. I ola ia maave. I nge e fiafi. Kung wala pa po leo kaya ho ko la nga ku fe fi au le sa me skari. O le sei mana nga. Ai ala ku le pongi nga fa ma vai lo le ngai me ngai ai. Ai e kalia lo le ala. La ngo lima mingu ke le kala ngo ai. Au ke le fa fe oi. Au ke le fa fe oi lo uso lo ku fini. Langa yo nga ela ku ka vale le ke suru ya e uma. Ai le lo uma nge la ke kongo le mamalu le kua wakalia o le kua ya la ya Yesu. Haleluya. Haf kai sio kama. Lua po la unga o moya. Yesu fa mangalo au. Yesu fa mangalo au. O ke fia maua lo malo. O kua ilunga le po ngau faku. O Yesu le ala Unasa. O le ala ngala e alua. O ke alua I foi wa kusa po ki fai fe au. O ke alua le ala le ang fai ma Yesu. Ang foi ele fai ai lau roku po lau kalesia. Awa anga ia se siala. O fai aku ya ko ke muli ai. Alang o Yesu ang fai mai. I am the way. I am the truth. I am life. Alang alelenga e okiro e alu lelangi e enjoy. Ai sa o lelangi le ingisi me pepelo o le kala i. O lelangi ke alu ia wanga lo enjoy. How beautiful is heaven. Le kala ia kusbaya. A beautiful la. Ile tangata wana maua keriso. Waiate ia keriso. Ele okiso o teriso. Ari se utina utala. Wai fia ile walu fia balanga talo. Wa inga o mafoyo mai o ngasa. Ngaluenga nga o foia. Ngo mangu malo ai. Ele o Yesu ngo fai mai kusa yonge. Yo ko yole ma fia lava wa mangu malo I me uma. Jesus Christ conga death. Asia wala. Me Yesu ola ia e mau o ko popoanga a ko popoanga ngai me uma wa o manu malo. O ya la lo le alu ma. Oh Jesus, you are the winner to my life. Wa fai wina le upo le tua. O la tatou pepese, I le pese wa saunia. A so le vasa. I le nei fiafi. A so le vasa o la ne. Au ko faya ina ile fa ba fa I me
ia pai pai mo be awa faya e Yesu mo e te o fotele ai ma fa feta wan bala tu nasi oi me atinga wan popole voi lo totalua ma fau i me ana faia e Yesu e te o fotele ai mati lemu e te o fomi a fai taua me a tai tasi ua ia fai fai mo e awa faia e Yesu mo e te o fotele ai papa peta ave tau pati via Yesu nefia o lea watini mai le upu o lea tua le fiafi o te loa o le nawa e sila ni fo i tato porklame ia o lea ua o mai ia i se tasi fo i o vaenga ta ua le ning sauninga ia e ala i le mole mawina o le soifua o le tama ia unasa i le nei fiafi o lea mātou te avatu ai ia i le pa ia o ainga o nasa ia mo le mole mau o te loa o lea o le a mata mai ia i ainga o le tina ia o tala i le fiafi ona o lea e fai stelo i la tono whainu mlanga mai ia a maea ona wha mole mole lea i nisi o le ainga o le Afioga ia Unasa o te malau atu i le matai o le ainga o urutala ia whapea foi ma le whanau a urutala o e na malanga mau mai ma ta wasa mai ia e ala i la tau mole mau o le nei fiafi o le avanoa le nei a whai lava e umi a o oe a whai foi e umi lau mole mau o lona winga e le mau ai o e le ala half time Yeah, you want to go to the lava. Talofal, Pamata, fear that so much time in India. Roll up. Yeah, I live for you, say, Tala, yeah. Moli yang fasta is ungat fafinga moli. Lufina le fiong pa ia le tua ni fiafi. Le ton fo i le wai fa ma fana ia nga lua mes fo i le mafsa ia mo moli le nga fasta i mo le fa ma tsa mo fi ni fiafi. Ia tula ia fo i le wava maru fa lo lava. Solituina le pa ia mal malu le nga tsa lo fa nga ru stofi lu mal fat. Ia mes fo i pa ia nga lua. Mes foile malule mafsanga ni fiafi ia ne e fisiliane pe fisili fo pe fisili mai ia po ine i to ina o malu ai lumole e kalisia malu mra fainga luenga ia
Rungoa o tuisinga loi maina le tongi. Ia o le tuangane le titi leo to le foa le sa tau siari ia unasa. Ia e whataru whatu le malolo whainga ruenga. Mesi fwile kare sia. Ia ua wonge upu tangata. Wasola fwoi ma ho whaunga manamona. Wa oitu asa whapene e sai loto. Tufsi siri fwoi la ngona. Amunatu. Ai oitu asa whapene tatu te ilua le mawhara. Whana le alofa le tu. Malana whaasoa mai. Tatu te ilua e. Mea wa umana saunia e le tua maota i lan. Amui e whaano noa e wha mawhara wharai. Mātou mawhtanga ma le Afioga Unasa ngalo ia te au sanga mafutai. Ma le te au whine ma le Afioga. Asi whaapupu la saptala le mātou mawhtanga. Unasa mātou mawhtanga I tonu o mātou a inga hao soi fua mai fwoi hina I o mātua. E se fwoi winga unasa I tonu o mātou mawhtanga ma le mātou a inga. E le sangata fwoi le tautar so se tulou lava. Ai eila winga unasa o G-VAI I tonu o mātou a inga. Fwoi le pei o lona mawhau fau fwoi le ele o ia se mau Paulo se tulou. O lona mahu fau o ia o le tama o le matu ainga. E alan whaila utala se tulou. E tala noa ia so fo ile na te le a tala noa unasa I o matua. O te vai atua I luta a mese lava luta ma. E tala noa fai maata unasa fa pena fai maata maluta ma fa pena fa luta ma ele fa pena te failonga ina. Ia mtai tō rua o anwha nau o na hawhine. E so pena fo winga unasa luta ma. E le taitai fo ilea. A ila tai me e whai ei matau tana noa. Ina ua maari luna I o matua. E ila lo uso matua. A whai matau tana noa. O inana o loa e sere te leo le tō whaa ma le whaututanga ia unasa. E umana stala lo uso matua. O nasa tangata e mua whaila na tala I tonu. Ia le fo ia lala meisi mau polo tōrua sa o tūru whawhine. E mua oso whai mei unasa. So isa le walo mai lona pāpau. Pea o na luka ma le ngata I whale o le mātou tana noa. E wha pēnā winga unasa. A tala noa wha unasa I se mea e le mna unasa fo le e ufi se mea I taloanga le mātou ainga. O unasa straight sa o e na te le ufiufia se me whaile le pe aro pe no e tauta sa o unasa ai e fo se me e sirfia unasa e tono o mātou tana nga whare ainga e sirfia unasa e iai se me whare tonu e mana o unasa si I runga o susa le ngon fore tangata e le mana o e tu ilalo se ainga I le mātou ainga leo tautara e le mana o unasa e tu ilalo mātou ainga e si ia lunga sa unoanga matulanga o roa ia unasa e se fule atonu o se aonga fu ina iona matua malona ainga sa soifua mai e fa pena winga unasa isla taimi wo wali o matal no ali la mai tal no fa mtala mama ia unasa ia me tonu langa lona ai te mantua tala unasa na faia cha un mai si fio ele to o o le tamtani le ai le ala ia ile sunga ia unasa le ni stadia le atonu o yese ba fo le fa le ainga fa pena o le fio unasa malisi unasa la ai fa me ata la unasa langa lu tambana fa ia matai unasa tui a le o ya sai o le ala fo dinga mai fa pena o lo ala le tulanga mele unasa e tau tar sa fo ia me ala tono lona inga tar no mai
ia ona fu na uloa na te loa mata no mato ina u fa pela u ia isa u ia to ina la yo ai te u fa mai ona la fa to a to nu wat fo i sa mo tu lang fo maliu ole tu ngane so ntolwa le la wa fa tsa wa na sa wa o ele tau sia fu tsa tu ai ngai ya tu langa na ya ele sala ya wa lua unasa wa li sala monia ia la sunga fa fenga ngam malu ranga lu o unasa sa tu no tu fo ya tu e fa umalan tu tu no o le matua ai tala monia tala langa unasa pe no fa ya tu po wa umana fa no na so fa matai lu tongi matua ai it's taulan tu e fo I fa umalana tau tua ya le sa fa ila I ya tu la fo sawesi awana sawesi ia unasa I motino wa malosi unasa o atu ro ya sa fa ya tu fa tua ia le lau me la na fa no fo ilo to ia lo ma fa langa unasa wa levan tau tua yo tonu o na yo matua matonu matua wa fulan tau tua wala ngase manisulanga ya it's tawan tu fo ya tu fa umalan tau tua gol matua ya pangale wo leo ngtasi fo la o maftanga ya le mesiri fa ftayu le sungal fa fenga inga maloleng ilo tu lo fa tino tau singa unasa ya mato balbala family le tu sunga fa fenga inga mal amni fo tu sa ninga ne fa so fa yesu amen wala watu pe ya ise uso o tala fia molimau le sumai dia le tua fa manuina le sua fa le tua le ya fia ya ale fia sa molimau Momona si ele inga ma faftai le tua. Lona lo famano nga lele. Mo fa yelo tata o fa tasi ne afiafi. To sa ninga. Fionga yanas. Yolo ingoa. Ngan malmana, oriana, pesta apul. Ya ole uso lona fa. O te matua, itu ia to le foa. Ile mato maftanga magnasa. Misia mango lo tolu Unasa esele mafana mato maftanga ala Afioga Unasa tu sa tolu ala balawo o tai tolu o mato uso ia le malanga ya tu na so tolu ela ile ainga maso tu ngale ina watu le mali Unasa mafitangi si amshoto misi le matu mafitanga watu Unasa waru sambo tu saune sa o faile uso sa wia tao yo ai Unasa in Usila fa mai le uso le ai fa ai sea le ami wele sa we tawe vai Unasa ale rena vai Patrick lale sa te lo pentora oi vai Unasa nei le sa mai to etangi ai le sa we vai Unasa nei ala na tsala lava o yele mfani fe alwa ilungole valele vai atu Tolo lo tso ile tua. Au mai ile tua mala sete te alua ini sile. Eva ai Unasa sa fai fo yes fale tua le lo uso fale tua malo man malo. E saula te o mai pe mai te mai toto. Ya la na tsala lava. Le me fai ona o le vale. Fai atu fa tua ile tua. Le tua me fai o me uma. E samta te wo. Yo lele onga. Sa watu Unasa wa.
La ngai te tangi ai. Walu Unasa. That's time na sa pe to vatu Unasa. Australia. Let's to tell you Australia vatu Unasa. Ya. Tell you Ioelu so. La ngona la galo fano. Se tangata eselelele ile matu maftanga. A faitala no anga matu ai me pe sa no sa tu ngani. Apo ani matu sa matu pe faitono me matu ai. E o fo matu ai nga pe like titi sa wa Unasa. E o so luafe. O fai oi soli esele o so tama Unasa. Esele lilo ai esele lele yo nei. So ina matu ai yo matu. Le sama tu tsi fo yo matu yo lo mali li umala we Australia. Ba Unasa. Sei lo mali o matu ile tausinga o matu e Unasa. Ya mesela Afioga ya telefone. Unasa. Lo fa mai tu oi. Wale sau. Na lo na loto. Wa sola ti ai e tasi. Usto o ia fa ya va ole matu ai. Ali wa ari sala tolu. Nasa. Amo tala lo fatele ya ti oi. Misita so maftanga ya fi uma. Eu acho que telefone Mateva era too way. It's still if you feel it, so I said, fight on my dear. Nasa, and we are a malanga, but if he move, love at telling my yes too, that's what he found. Love at telling my face, it's a pull more oil, that will have oil on the uso. Nasa umoto sa minga matuto foi le ngalo oe matuto mai ya si mai ya te oe pa mangalo se uso ya telefone afa wale iu na tausinga ya te oe pa mangalo telefone fa mole nas pa mangalo I matou ai se afa iwe le lava na matou pa inga oe Nasa. Jalo patele mo oe lo wano fa mai pesetaia oe. Pa e sola. Wale e sesi. Nasi tōrua. Maua sona whanga maulilangi umara saunia Yesu Keristo. Mo I tātou lana whānaka. Ia whāmanuina le sua wholetua. Masanga vi ia peo ia whāmaula. Tō whānasa. Manuia lo malanga le langi. Ona o Yesu. Amen. Maliu nasa o lo famelo lava I siona fine Australia. Ia ile a fine siona tali. Ia matule amenone. Ya Dora mo lana mo limau ya I sion tama amaya ona wala watule Patrick manfanau pe amaya Hi everyone. For those who don't know me, my name is Pandora and I'm my grandpa's eldest grandchild. Before I say anything else, first and always, thank you God for giving us this day and for allowing us to come together to celebrate the life of my beloved grandpa Unasa. Growing up, I was always a very spoiled grandchild. Those who knew me and my pa personally would know that I was his belly. My pa always made sure I had everything I needed growing up. I never went to bed hungry and I never had to worry about anything. He always made sure that I was happy.
Thank you, Pa, for everything that you did for not only me but my siblings as well. Thank you for every lesson, every word of wisdom, and even the hard love you showed us. Looking back now, I understand that everything you did came from a place of love and wanting us to become better people. One of my favourite memories with you will always be the times you'd get angry because I don't understand Samoan, or when you and Nana would have arguments because I wanted McDonald's and Nana would say no. Thank you for loving me so deeply and for always being there. Thank you for your unconditional love and your prayers over me. I'll never forget the love you shared. Although our hearts are broken, it gives me peace knowing that you're now resting in God's kingdom. You will always be loved, always be remembered, and never be forgotten. Manuela Malanga, I love you so much. Swafia Su, Amen. Ia talofa mo lava te fatal fatu au ona le tua la tu faltua fatal fatu foi pa ia sa mol poto ia mo le folia ngal faftai tal mai au ia fama vai foi mo lu tama ia thank everyone for coming. You know, it means a lot to the family and myself too. Fair to start a lot tama ia my dad. Man, he did a lot for me growing up. You know, I looked up to him. He's a very hard man. Look, he can't fear. He gets angry easily. I wasn't the best child, but my dad, growing up, when I fell out of line, he pulled me in line. Everywhere I went when I was about 18, 19, I couldn't walk out the door. Everything I did, whenmeke away. If I walked to the shop, whenmeke away. Everywhere, even if I just walked to the front, whenmeke away. Because I fell out of line, so he was there to put me in line, you know. He pulled me in line. And, you know, I couldn't go anywhere. So there was one day I took the rubbish out, and then my dad looked at me and he goes, "Good boy." So for me to go out, I had to take the rubbish out. So I made a plan. I go, well, moa ikea. Every time I want to go out, I have to take the rubbish with me. So it worked one time. He caught onto it pretty quick. The next time I went to take the rubbish out, the rubbish was already taken. I was already dressed up, ready to go. So I went to my room, I grabbed the bag, I put all the rubbish in the bag. So I can go out, you know, I already had it planned. I went to walk out the door, he juried on, he looked at me and he goes, "Ioelu Talomalo Pauli." I was like, no way. What did he say next? So I love my dad, he pulled me in line, thank you Dad. I love you, you know. Thank you for your teachings and looking after me and Mum, my brother, everything you did for me, mine and my kids. I love you, Dad. E manguelo malanga. Yeah. Faftai. Ai la omalo talking on ai lo pesi fa mole.
Samuelu. Maliu ia Unasa te lela malo aftai ile maliu Afioga Unasa ia ua mawhai ai foi ona maupopo ia sio mātou ainga ile mātou tino foi ole Samuelu ia mantua foi e tātou o Unasa ia o au o se tasi o atari mai i lona uso ia o le whanau Samuelu ia o loo maupopo foi i lātou ia i nei ia peo na iai ia le tina ia longo masiana whanau ia o le tina fo ia ainga masiana whanau ia o le tina ia ave ia masiana whanau ia o whapea fo i mawaita ia o le uso lea o Unasa o le fiafila nei o te iloa le ua mwai atu le ainga o le tina ia utala ia ai o le amanoa nei i seo tātou ainga e maliu Unasa toi to tasi lava siona tua fine o lo tausia le ainga i Samoa o ainga o lo nofo mai ai i le mātou fo i ainga ia ewi inisi o mātou tino ia iwi ma ano e bei ona iai o uso Samuelu ia o te loa ele o mawhai o le paau mai tuala ia i nei fiafi manisi foi o le tu o le ainga ia o loo mawhai foi o na mātou mafuta ma se manisi foi o alo ma whanau e whaasino i le uso Samuelu o fetui o loo mawhai o na mātou mafuta ia o te loa iei foi nisi o whanau a le tua fafine o lo mātou tua a o Taloto Samuelu o ema ai masalo po tae au whātua am whai o na mātou mafutai ai iate au e watu le awanoa le nei i le mole mau ia ale tua fafine matua ia mahana le atatu a mata tuai ia o le mole mau mana o le mole mau ale tua fine o Unasa o lo nofo mai le ainga matangi mai toe lama o ia o le a sau mana ia faifo ia masui o lo siona fo itina o ave ia pe a mai o na ia fa leo atu a lo faanga o le tina ia ainga ile nei fiaf ia e vala watu o no fa solo atu fo ile fa solo atu ia ai masau pese ia ona fa vave le o no le nei fiafi e manu ia maro fa la five time e mua na o whātulo, o whātalofa. I le sua ia sunga i whawhiangainga, ma rato whaitua. Ia i le ngata fo i lea o ainga na lua. Whātalofa fo i le nea fiafi, i wō ma e masani. Sili lau whātalofa, i ainga o Unasa nea fiafi. Tūlai ma le awa, ma le whaaloalo, i te tāwai, whai e se mori mau, o na wao e matua, whanau o whanau uma, tua whawhine o Unasa. O Unasa Ioelu Samuelu Talomalo Pauli Niuma
Sa le utongi na soifua mai o ia i le aso se fululua, ma asina mua i le tasi iwa 5. E a mia nei lona soifua i le atua i le aso wha o iulai, lua afe, lua hono. O le tau songa le nei, e toa fitu i lātou. E unu matua waita, tua a o le awali ia tu atu nei lumai i, mai se o le whawhia ngainga, lona lua ave au o lo tina, lona tolu tau nese, lona whātala lei, lona 5 i loa Ioelu Unasa o lo taati atu i loma nei, lona tino mani. So o le iai ma ainga, ui iai loa ngalomo. E alu nei Unasa ua fitu sfulu malitolu, tau sanga o lona soifua. Pai se moli mau puu, se o tina, o Unasa ua pe valu tau sanga na iai Unasa i nei New Zealand, toi fai malanga leo Unasa i Australia. Ma te le iwa ai ma te feo lai fo lava se o matou a inga, i fali se la. Tu fisili lava ma te le iwa ai lava wa Ioelu, lona ingoa wala au. Aina ua maliu lo tina i le iwa lua, o inato a matou wa ai ai le tino Unasa i Samoa. O Unasa o se tangata fai ai ngalilei, mau ia fo ia se tangata e loto alufa. E sa wao na winga, e ote, ai tumu i le alufa. E lei umi se mawhitanga na iai mau Unasa i Samoa, pau ia o na winga sa o wa ai ai au ia, ina ua o malanga mai fo i nei. Pau le anganga whawhitai o te whawhitai na i o tuangane, Pasta Nehemia, le ngata i leo si o tuangane i atau malo, talo le vavau, tala le lei, au ala tau tau singa i au Nasa. Mo ilava o au le tengi. Ina ua umano ua o le whale mai, mo wha maulalo fo i se o te maa. Halu loa man malanga au Nasa. Mo li lau whawhitai whale tua i au tala, o le sa tau sia lii, si o mātou tamaa. O ani whaale tonu, o a fo ini leanga, mani masei o Unasa le lua mawhitanga, ai mai se o loa inga, whamanga lo Unasa. Paulava le talo, maua sona no foanga i le langi. Unasa, olo fatele mai se o tua fine pele to tasi. Tangi mai ala maona loi mata le matu. Wale maua sa upo feilo inga. Alofa mai a inga. Tinai a ruta marifana. Aile ngata ileo se tatou a inga a toa i Samoa. Fai aile nei mo li mau maleava faalo alo. Fa manuia tele Yesu i tō wenga le nei sauninga. Ono Yesu. Amen ma amen. E toi whamaro rua tua o lea ia se sui o le kalesia mai i Australia au Nasa whamare mōle lava ia o le manoa nei o se le male pueki kilo a kua pewo vave ke ua maliu mai ia masu mai se sui o le kalesia sa tautua ai Nasa i taimi ua mai ia i sana mole mau whamare mole. Mole atu le ngā whātai sunga i whawhenga po sunga i taitai mole awa noa mole fo le ngā whātai le ai ngā rii
ai moise le tina ma le whanau whakawau i nei au no whauro wa o maua ka o manatu o le mo le mausunga le whawhenga atai au o le mātou lau le nā pe tai le ua mai wharo alo o la o tō kule lea e whātulo atu i pai le malu i ona tupu mo na ona whalo polo tō whinga, whalo polo papa, o maulunga le ni a peafi le kua le malo, ai fo ele, no fo istrunga i whawhengai, ia o le auma ia o pai o le tua, wao ia i whakpenga o Samoa. E manatu e umi ala o mo le mau, peitai, o whawhewhea o istrunga i whawhengai, a umi, no ina e se fai toa e la fa pu la mo le mau ia sa ora fai toa le o ia e manatu mana ia le fa malo se su fa fenga lo tan no al su al fa fenga le temi a ola tangata wa fo ele ise lo man mawa tu pai ele isal mo lumo le tunga ba mana ia ba no no e au fo i lo la nga bona le taimi o minoi maola o le taimi na o le tatu saili le tu ale mana fo io mo ba le ne fiafi mana ia la le soi fua o masta ele to umla esta tala la lo mo le mawina lo le langa unasa a o mama futa ai matele ma futa ma unasa lo no fua ma to ai la mama futa i tonu le ngal ve ngale tu o le mele le mo le maw o le la tan no ma tanga fa le tu e ta tu ai tu ni si winga unasa o unasa e to tolu a matou o to e ina fo ia o le kalesia ai mana tu fo o to pau io to finga la le lang to ina me lai foi e le ta o le va ia amen e le ta o ai fa fenai e pau io ta tsala ta o to ina lo foi ai na o matou io to o le na mamal o le kalesia le mana ia le mato no to wa mato no fo e se ala senga a tamaita ia tai tina marolo malo na tu senga mato a mato e fu mato no fanga o mato e tai la e lo tomi o le o langa la una sa o te no fo le ba la uria e le fa na va no to la uria ya matuma ke mo fula ile o mato o aula o le tali pungi o ko wala tali pungi to wala o masa no e musu ke le muta fa inga singa uga la fo la le mato no fo le mastaro mai tau tu ma fa nga mal fritua mi fo ya tinaya o lo no fa nga ke ni makka u wai ko la sawilo makka ngoa fo ma ko ya ai o ke mo fa lo ma ko e o fo ke ni ko lo e fa penga na ko ko fo e fa o lo vinga la una sa e musu ke le fa inga ya lo ko pa finga o lo ia e o lo la finga ia fe fai mo fo yo ko vai ia mo fo la fa li ngasa pa ko ngasa sa wa we mo lungo yo ma vai alo mo ma lu o ko ai ke ma ai sa ngi la ngolo ko mi o e ke fa mi ai lo ko mi ikolo ma wasa mai o la le ko inga le ko kala la ko mu la e o ya la mo lungo ngo o ke alo la ngol fingi o wa fa mi ai e quale ti fa lo ma sa kala nga e o ke fa ko la e ta so ma ko fu ala o fa ku no ya ma sa ngasa alo ka penga mai e la va nga yo ku su se lua ya ma me ke wai ala wa no su mai se ye ka ki o ave e ave ko ingana ele si lo men basta yo ama mi vale pa penga
ta ko ka ka o e si far ko kur ko inga gel ka fa lo le la nga mo mau le fe ni sa o le ya le ai ma se na le se ko ngasa lo mo vinga le a pau al ka u masa ya ya le alfa mo lungo masa il ma ko vale ma pe o yo si fio ma ko ya ma ko ma ku lo ko ni ya le ko fa lo ma pura sa ma ku ra masa ta ma pe ma ku plan ma ngas pa o fi kasi o ko sanga e fi ku ro ko sanga fo do ko fa pe ma e ka di ma su dai fi kasi o sanga fi kasi o ko sanga ya so le fi ku ro o me ko so a ya masa ya ma talo lo ko ni fa ma ai el ma ko le lo ba o fa ia lo ko fa ia ko la wa lo mo vingo po le wa la se ka la so al sili la side o le la fa ma wala ya lo mo vinga lo nga malo o kala ai pa no fa ka ye kamani o le me ka u ya ke ya o rumas o le ango le ki lo fa fa o le fa lo Liela. O le fa lo was. Fai ala kala ya ke o. O ka e fa le ka fa o ia se fa ma. Ai o fa o inga le ko fa pe ka ka. Au hange o lo lima. La ga o fa o inga le ko. La fu la ka le ko inga. O la fa lo mo fa fa. A ko fu la wa longa was se sankala pala fu e se fai unga fa fa dem fai ai ma ko mai lo ma ko fa o fa mo bunga to bunga ko ala fa ska ya ngasa fa ska lo fa lo le e de fa per fa lo alo o mo fa fa la ngo fa winga le to wa kava la ko swa fo le su la fu nga o yo ma ko ya ya o la fa lo alo fa malu la ko ya fa mo yele tuale sungai fa fe ngai mo nga venga fika ngasa ya sa nga ma lo mlanga pe ya ma lo si sungai fa fe ngai ele ya si a fa ya ma liu yesu ele o ai ka ko la ka ko o si me a fa ya ma liu yesu o le nga le ka ko ya ka ko fe lo ne lo ko ki ho lima mi hukere la ku ile ya ko fe lo ya ke ya no lo ya manguiale ei afkama ya manguia foi ele ka fonga ele asi se ka ko malo to ke o mar pala pa wal me ka ke pole o ka ko ku ya ele to la suma ka kai no fa fenga ya no lungo ai nga fa wa ngamar fa ma pa manguia le tua so fonga manguia ya wala watu le whanau alomo ya o ese sui se whaito mo lau whaman bori God is good? All the time. All the time? God is good. Okay, it's good to see everyone. I just want to lighten the mood for Uncle. Today we're here to celebrate him and not feel the need to feel sad. Amen? Whamangalo mai se leo a whai e sasi mai se whasa mua. Ai, e mua no whatalo whātu ia o tō uma. Ai sili o na whatalo whātu. Ma whawhetai lea tuatatu soifua. Ona lona alofa tu noa, malona anga le lei, o ma whai ana tatu wheloa I binei aso. Amen? O te whata alofa atu I le pa ia mane mamaru o le whapotopotonga o tātou mafuta I le nei aso. A vera o leo, e whai masu o le mato a inga. Ai meise se matu tina, o si maila longo tae o le wii o le whangaunga o Ioelu Samuelu. O te whātalofa tu le pa ia, o le au whainga luenga o le atua. Le mamanu I taitai, o mātua
o e matutua, a mese o le mato anti, o lutala, o le whanau, ta alofa lava. O lo ingoa Taloto prayer whaalu varea, o te sa mei I whalese la le whanga, mai oi manono mawai loa I Samoa. O nei le tu o tōtu whawhinge, o Whawhitai, Fitu Nai, o Clementine, o Rosie as well. And we have our brother Jackson that's overseas in Australia, and our sister Helen that's not here with us today. She's just in West Auckland. Okay. O leo tama whaia whaasoa atu ni mafutanga I wingo uncle. O lo uncle Pele alea e ananga ngō masangingo whongo ai o Mr. Miyagi la lea ni o inga. Yeah, o Mr. Miyagi o anga winga o se ta maa lofa e loto fia ma whaitana maa lie. Anga lea ke kusa maa ua. E ko kusa mā kalamadi, a ea ke mi peo ki ka wika loko vevela ai sko inga. A whai lafa mai anga kala, pe e keu alo kanga. Se o sesi aso koe whai maka moanga. O se tasi mafutanga o mā ua ma Mr. Miyagi. O se teimi lengo lai titi te le iai. O le teimi nganga soifua, e mato ti nā le wai I le langi. Fingers crossed. No moelo ki ngā lesi piko la ko whale, ai wala au mai Mr. Miyagi ia. Sau, e ro whi au ke whianga hoa ia oi. O wala ko ngungura lian koe inga. Ia anko, o le aso, sau whi au ke whianga oi ia. Alu e a maile akoro ki ngā, a mai ia. Au gaming alu ke lai kiki, ke nge uskai ke nge nei. O walu lea, I le akoro ki ngā. Amo mai nga ako mamafa. Anko, o lewa whatangulo whea. I ngā alu lora I o anko. I o lera waru e whakausa, too low, pastors. E alu whatau sanga sika leki e ulo. Mo whai ai, anko, o se mea saoro mere whare. Pawanangkala, whawhekaya ia o e kuroko. I ngā alu la lea o maule le akoro ki ngā maru whainanga whaakau. I ngā koe sauna rena I la mananga ako le akoro ki ngā meia o whame alu koe keu laru nanga pelo. O waru rola I aku laru nanga pelo ngā ngā whalele. That was one of the memories that we had with Uncle. It was his joking around. It was the heated conversations. But it was what was behind what he was saying. Yes, e mawalunga nanga leo. Au kua rea rofa. Amen. So Uncle, we miss you so very much and I hate to see you leave. But today we celebrate you. This is not a sad moment. This is a happy moment where we get to celebrate your milestones with both of your families. Amen. Our siblings just have a song for you, Uncle, or for the rest of us that can hear it. Amen. Stand on that side. Pea ili mai lepu, I lea sofa masino. Pea tafa mai o ata, o le ngata anga. Pea Afioga Unasa si, e usau I le manuia. I le walaunga I le nuu I lunga.
o te ai le valaunga ilunga. Pea toi lau lau tutu, o e na o si o ia Yesu. Mava ai atu I le pupula, o lona toi tu. Pea Afioga atasi, lana o fili filia. I le valaunga I le nuu ilunga. Pea whaia le valaunga. Pea whaia le valaunga ilunga. Pea whaia le valaunga I le nuu ilunga. O te ai le valaunga ilunga. O te ai le valaunga ilunga. O te ai le valaunga ilunga. Ona Yesu. Amen. Ole sa famo moe e malanga mai ia nisi ole nei ainga ia ai avel nei mo sa macho fil ai e tuina tu mo mau ia I se tasi uso o lo ngalu e fo I ngaluenga I Samoa pe tai e talitonu e tau tua penga mai pe ua mamau se aso ia o Ferretti misi waita ia ai o lo moli mai o la te o lo faanga o lo moli mai fo ia lo faanga o le to fa ia le Taloto a to lo fai fa pe fo I le uso ia le Taloto velio ia o ila to lo vai na mamulu mai I le aso sa ofisili ai I te mai a Unasa Ioelu na toe aso polo na wha moe sa momoli mai o na rofaanga I mantai o se o mato ainga ia wha pia foi ma se tasi o uso o lo malanga mai o te iloa ia o lo mai mo mai o tala lei ia tupai ia o lo mawhai o na ia momoli mai o la te o lo whaanga o te iloa le a matu le mato moli mau ile to fa ya Talomalo o ia lea o lo maliu ia Unasa ia o va ia foi si o mato tamai ainga I New Zealand nei ia o la vanoa nei mai whanora Buono fatulou le paia ma malu me sua yo tusunga fa fengai o tama fa sau le lan mai se o Samoa poto ona tulanga fa tupu ona tulanga fa e ma lor soi fua manuia nei fiaf aleluia Faya uma suyo le uma tua whanau lea. Ono au e longa lua tama. Ai le saulo uso le malanga mai Samoa e matua ia mātou tama. O lo tamao misi waita Taloto, Samuelu. Ia o lo wingoa Talomalo, ia misi waita Samuelu. O le ali le tauto tu lumai.
Awa tele meu maliu. Tatou te omo li mauna o le lei. Fai mai e le lei. Ai ana mea leanga na fai. E le isa na mea leanga. Haleluia. Na malanga mai sio ang. Halu Samoa. Halu Samoa so angko. Ale fatu afa mau tu mai sio pai ngai nei sila. Fai mai. O fialu waku ai aki oi. O fai ku la ie. Ala no e fio sawi. Ia ki awe ni abi Australia me ngaki. Ko mi so fa laka ku nga o fialu fo Australia o wa Australia si lo ku o ko ali fo ya oi. O va ko kongi lo kwasi se mai sa. Sa kai fa ngi te la manu bu na. Thầy mai phá ngôi mùa mùa của gái à phá ngôi mùa mùa phải rồi là qua ngôi sổ à phải mà đi nghỉ phải ra là câu xuông mà sổ mà của gái à vậy liệu bảo mình sổ gái à lại cạnh giờ đâu cú cả lại cú cả sổ gái à giờ sổ gái à phụ ye sẽ phải không phải oleh cả các mau lúc mà phụ ye sẽ cái mai các mau lắm oleh so o ke fia mori mau ai sa roma ngofo o fa so ka ngofo ya marua ya rua il mama fuka ma so sa wala si o ka ma o mai e di fa pen fa ko asa ma ya ya fa mon bole la fia ma mama ko ka ko ainga ni ai na sa si o ka ma o Unasa Samuelu sa wala ya ma mai nga ya ai nga o kausi malo framau ai ke ro mai vala e risia so foi mai ai ke wa sa ro le sunga fai e vanga dia fai mai se mi so kausi ya uya wala vala kausi o fa ya o ka o ka kama aba pia o mai ya aba pia mai ya fia so ka ma ko mafka ke ro fa pe o la ai apa yo ma ko fa le waso de mu fo inga mai de ko ya ki oi ke lo ku sabe de su ka ba mo i po so po le ko nga anko po le ka ro kapsi fa ma ya ko ya ki oi e o ki so ka ma e lima o ma kai o le fo yo ki ma sa le ko ngi ke le ka singa ma kai ke le o ki mo isela matango fie o lona maliu pe afai o le langi ai afai le o le langi no mo ia le matango fie lo o le ngale o saul fia ka wa e makango fie lo maliu pe afai le agelu ai le makango fie lo maliu po la ala tu dasi angai lupa me ka kia na iai ole ola e fa ba mo fo ai mai le ko me alo fa ya ki oi ma le afi e fa ba yo ai la patpati mai la me fianga oi fianga ko ke le ala la fi o ya fi de te vai ko ta ko ba malo le ai ele o mariu le fa ni ko spanya e ka ko fa ro lo le ko le ko li fias au le mea sa uni mo sa uni uia alo fa o ya ki o alo fa uia kia o le aku ai ha ru ki anu ya le wa ru sio kama ma li ro ngalo ko la ko si foi mai ya manguia lo ko rua ya manguia o so ya manguia o ko fa fingi ai ke do ke le o ngal ma di o sio ko wa koe whape ngāonga makua i mawhangawhanga i mawhukanga fo ia whanga o Samuelu ingi. Lei lau kala mo ia. A le mawhangawhanga sa mawhukanga. A le se alofa. Se ainga. Mai mo kemi. Kako alofa mangure kau ki whiora. Kio kako whio ki ai kau ke le alofa. Ia ngau se eo. Ia le me kau ki o ia. Ia nge umi ngau wāre fiafi. Ai alofa mai le akua i koe sauginga o sio kama. Ia fo i le akua le vi inga o ngea fiafi. Amene.
ia o te lola fa muli atuli ma tau mafutanga i New Zealand ai o te tali tonu nefia o lo iai ia ta uso a peo na mato iai New Zealand o lo iai le uso Samuelu ma nisi foi wana whanau o fetui matuala sofe o le hawa noa nei pena o whai atu o iai whanau a ema ia o se tasi o tua fufine o Taloto Samuelu matuala malato uma e hawa noa nei mo le whanau o fetui ia e whai fwoi stou mo le mau ia watu ile hawa no whaau ia e ala foi i se mafutanga sa tau mafuta i maunasa ia e leo atu ua na lo lo whala o lawa whaafutai E leile atua. Tai Niuma lava. Ia. Whaftai te lea i sunga te tai mo lea vanua. Sānu whanofo lava ma hawa ai ia. Ai whaftai lea atua. Nea vanua mata mo whiewa. Ma wa netu la fiafi. Ia lea li. Ia o se talawhiawhia wa ngā whoile alu si o matau anko. Wa matau whenua ia i ma na i o cousins ia e. Wa lewa tātou tele i whenua ai. Ia o loo ingoa mo i lātou tele i silawhia ina. O loo ingoa eni Unasa whamuina. O loo tina o taunese Faleosina fetui. O fetui. Ia beonto whaafonga i le sunga taitai o le uso le Taloto Samuelu. Ia e whiangai la mātou ma le awali ia le mātou levo. O le neitanga tō Ioelu. I lo tuputupu wa e tatonu si o mātou nu. Awai pei o a ue tau matua atu i nei lo le awali i umane. O le mea moni la e eselo fefe ni tamata. To be honest. O te fefe na me sawa. O le pupula Ioelu se tulou le nasa. O taimi o lai titi sa matua o i le a onga sa e mai se a i le whale o sunga i matua whawhiainga e whaia o ngā fiafi le asa. A olona le taimi wai loa le leia le tangata o nasa waitua o i tonu lava i le whale o le matua whaiwhi au i anu spepa i aso ia. Ia ma le lato whale i uta wa matua e no whaitai le ai. E loa e Ioelu o le atu ua le au ngasa wa tauna tutu le malai. A wafo i peo i mere fia i mātou i aso ia o mai tawhawhao mai mai le malai. Ta te i a fo i nare le fiki o loka kaluna whali. Whapena ona o mingo. Mai ale nā taini. O te ai lo i ele malai, o wālu le atua. A wai pu e a o lo grandma, e fas. Whapena ona wina. Sao taita i nai nātai. Ai o te le o se o onga. O le pui i tamateini. Au wane ia a fia. Whaftai le alofo le atua na mata o mai lava i nei usila. I le anga le leo ne tangata i ona wa aingo mātou.
Matou tau nuu mai nei. Sa o maai fo le nātai misiona ainga, manisi fo i whanau, le lātou fo i ainga. E sa o wā ia. E le tai whapea ai me o le whanau le ai, o le whanau le ai. E tasi lawana na ia wa ai, o mātou uma o ana whanau. Se le o se whanea o mano wa ai o tau mata. Mātou te whewhewhe ai, a le nā whewhe. Mātou te ilo ai lo mātou ula tupu a e te tonga mea tuno. O nā wa leba tere aso, wa whainalanga atu i Australia. O leo atunga ana i Australia, whato a mātou e whe tau i lawa maunasa. I le tau sanga no o walu ele maliu o seo anti ala la maa o lepa. Wa uma nei le maliu, ai o walu yuta e asisi o antile ia aima, o lona tua whawhine, o nai maa. A o te ilo lati, o la esa o whai mai ai. Mai le fia tau sa hana te le I whenua. A o te ile sa sao mai rana la runga ia tea. Ia na mua whaiona lafo. Ai le aviere tupe, a le teine maa. E mita ai loto foina le mo whaftai. Ona o tui wa ai se o anga. Ai tanu ai o tele I loa whape o tui fo I mai ne. O le ala na ia unasa whaftai tele lau leo leonga mana pui fo ia I mātou I nā taini. Ua mawhai ai o na mātou wola fia. Vi ia I peari alofa mareanga lei. Ia alofa tele atu mosi o tina. Ia e manuia tele nei aso soifua. Ave se pati viele tua. Family service whangoa, o family service ki. Sa ko maro lo mo ngare o alu mariu la. Ya kalua ele wa ku le lima ka ku whakalo faia e. Ave ele sofa mangmalo e su kristo ka ku whakalo fa ka ko lulu lima. Patalo fa tui au na le tua ya fa ya fata fa marulei ya nga ku fo yo le ka ko ke. Filongia marfikalinga sa ru kongel po ya la vale awale ai ngai. Ko fa oli imal mukua ya base. Ka ngi fo le fio ko le fo man. Mami ko ma ia fio fo ia le fio mai ngat mar mang mar pa mau ngai polo mang ngafa sau se mor ngai ku ai ya o makau so ngamal mai ka ile so makinga ma ko le ku so le so ngalo lua le makua nga ka wo ku le ngolo makua ku kele ilo le so ngamo muala le mako makua ale so ngalo lua le ye ka ka ia le ku punga mai le wo ia berwae ngala ya o kele fia moli mau nga ia fas kamilanga ko kilkilo ya mas aso ia ko kilkilo ya kala ma mas ya so ai o aku e pawale e o wala mas keminga e o lo ke impio e pawale me fai merko ingale poko lo vale pawale kala ko ingale poko lo vale fa ya e ia ngai fasi lo vale mera kala kama ya a kamola fa aula yo ya oi o fa ale la mai lo fa ale mai ngai sa mo lo fa nga ya mai sa we ale meskafa ya ma ke ingu marka mai nga ke mi fa ya e se ke ma o ke ale pingi ke e se fo ya le me karango me nga ye lo vale ma be fa pe ngai ke loi maka ke loi maka ko ma maka ya ai peka yang el kai muli ya o ko fe le muli ma o la ku nge ya le mole maliolo kinga ko akasini ka usanga a mo wa ku sa mo fa malu ro foi ka malo le ala le ole fa ka fa ngase male or ko inga nge li temi ngo o mengi usila ngo le ngo wasi sa mo sa o mo wa ku sa mo le sa mo ia o lo fsil mo buana po feo ia ko siari
ya rukala fa melanga kala si o ko wala sa le ngi le oskai o sau o le e ka wa vakula le kupele li morko nga le hai si le mo se o si pe ko fa so ke be pelo ka go wa wala ye mai kai lo o le ala foi la nga o le ko ya si o ko inga ni si langi ngo fa longo a ngi ai lo kar ko mo le wa mai anga wa si e sa o le ala si me ele mangare asinga masa e mangare ka kalo kai minga ka ko kuri vai ia me se foi le o kuri vai nga o se bang io ka ko ia me se ole ola mo ri bau nga ai mo uian malanga ia upu ai e masange ka ko ele ko foi se filinga le mo ko ngamba pa kai mi o mawalo so foi pe le upu le atu le porgi wa ai le ngofoanga po fere ngofoanga nga kia ngai e ke mangingo yele me ke abi ele fa pe ka fifiria le kai se longa ke fa no kula vai nga salamu le ai kai mingei pe ke malo si pe ke vai mo la salamu lor ke mi e mangingo lua o foanga le ka singor ke mi ele ko ele fa lua ai mangingo yele ngofoanga le ka penga le mo ka ko me se la inga sa karo ko mo la sa Samuelu kau kau le lang ya kau a fa ele o alu le mariu per kala kau malo lo nga ko nga wa me ya so fa Yesu ma muia le ko aftai ya o le sa mala wa tu le fale mai sa yai unasa e petai o ba o mais le che va ia tu le o mafaiona o mais ia ole fale mai sa matua tinga nai fo mai wa ko toi nai fa solo ina ta fasi fo ma ia ole ala wa le o pa au mai ia o fo ina o ia unasa ia o te lor nei fio la tu ina tu le manol nei ia ile tina ole ainga se faila na mo mau ia ole o te lo fa mai lo fo pa io ainga ole pele la va nei unasa o si mato ainga mai na maliu la unasa ile ma ole nei fine ia ai o te vala watu ina ia faia sana mo mau nei fiafi ia ama e vo ia ona faile o se pesi tai le amano tuina mai fai atu ai se moli mau o te whata lo whata le mamalo le au fia le swafa mamalo i Yesu Kiristo le swafa lapa lea o mawhai hai una tata o poto so mai ne tu lao le fiafi e moli mau ina foi sau ninga whale a inga ale toia ina le ta oto ati lumanei tu lau le suasunga i whawhia ngainga e a whale tua i a malima ave ese le tata o whawhia le nei tu la fiafi o le aso lava na maliu ai unasa le aso lava lea ngal e aia nusa leo hao aia tu mea o lotu tu mai nei te mana tu ai lava le mama futama au nasa hao atu e asi ia se longa lava o waso off inga luenga fai lua o waso off waso foi ia mate hoi fale mai au nasa ale te maale ai ale whanau ile vai aso no paliu ai au nasa sa fesili le tua ina ia te a lie Fellow passport,
o fai atu lea. Ea, o lale mea wai te tapai lo passport. Wai te fia, tala. Fai mai se, awa te fata mana, si aki po wa expire lo passport. Ma le lilo yo manatu. La haluna na manama. Haula wale o lea sa tonai. Atu wale mato mafta. Sama no fale mana. Tele no fale. Fana falo. Fata. Tama mai lo pai. Tu mai lo pai. Ai tino mai shota ma. Olo mai ke o me mata. Ma fai o nenga yo ino. Da ya tse mana tu ale fa mai nie. How I say it. Mani lo tu ale fa le tu. Have I also na fai fa le ai. Unasa Oli mane mavaine tsia yo. Atsai mi la matio mi shoto lo falma. Ora tsu ala la wa eva. Mane mia. Hai wa le faila matsama mea. Hotu ya loai. Hotu le yulo atu le faitso. Fasama mai ne mia. Wa ma bebe se foi mana ko ino fa ko la no kupu fa sanga mai na senza o le aki ile o le pepe lo le ile se me kupu ese se atala mai fa ya ke o e lo le ya unasa po le alo na se o le a foi lo na sa o te a la mai ate ya what's all le fa mana Nasa. Lao pule leo. Pauli fianga ya awa. Olo. Ya Yesu. O matali son fo. Yesu ya a matali son. Unasa fama malo mai maua fanau afai foi ole asas la mata singa hai mai so fanau wait nenis ya te on sama fama malo mai mato tsala It's lawa nasa. Ile tsaimi muli sa fayat. Ole ala no tu yat. Ole lawa. Ha. Fai se fatsali tsama. Yatsalo pai. Tsama tsama. Hola. I tell her no lava unasa. Oh, so ma so mani unutala. Lilato papta man. Yos tali. Es le halo fayat. Ya unasa. Nei umina wase moni mala. Favi taimo fama miyama. Favi taitele lao. Asa we are all our family now. I love you so much today. All of now, all of me. Your mom will send the love is for you so. Amen.
Maliu Unasa ia o ye fo i se tasi vai na ora na fa na o le asa ia i ni aso ia o le uso ia tala le lei ia male tuo fine ia Natasha o te loa ai ua tu muli e le kia ia tonu e maua se a le loa mo tai au ia ai o le au ai whaponga ia ma e sile fōni ia i le moni mau o le soifua ma le ora o se o matutana o nasa ia o le fōni i le mafutanga i le nei raulangi ia o le tala o nasa ia te a nei a rai ma whai ana mawali te loanga o le vai aso lava no roa e mo mai ua o whaawa e le mea o tupu ia Unasa o le whaapea mea Unasa ua te mana o ia talo ia ua wala au fwoi ma Talomalo mai no mea Unasa anu o rato te nofo te lona anu Pape pula anu whemeni masa o te anu a se vai se tala ia Talomalo ile moli mau le sa moli mau nei o te whaasa o ina le o Unasa o le whaalo alo ia ua ala ngata tau ia Unasa lona matai o ia o le ali ta mali ila mama futanga te miliana o mafuta la titi ia Unasa la me wa o ai tau ma wa me fai ia o aso uma e fi Unasa e fa misa mai a o no nei tu o le ai o le mea lo fa le o le ita o le loto ia e o ala i le te wina o le ato pa o le toi ina wai musu te le e mingoi e o i ona i e ho i e o asa uma i e fai fo i maistama o talo i e o matua le anga fai a fo i a se misa latu tau malo misa e fiu Unasa e misa ia o te nofo ama o tilo iai te lesa ngā luenga no uwhaia i sia u anko lea e iai. O lo ofeso soani le iai ina ia maua ia le file mu. Ua o walu nei, awa tala noa i tama. Ele se upu whapea o te alu o te vivi. Ia o lua whaalo alo le kamale la. Ua o fiu e kuli kamala e sau e akia. Ua o i loa longa wala awinga. E mo ia. Ngasa. O vai aku iawe. E kere i wala awa. Wala awa wele akua. O kere ni nika ya oko. O le wala aunga e ese. E hai me wakuli e iau. Se ia o a i kama ia. Ia lua faa alo le kama lea. La me u faa ese i fai faa pia mako. Au kere i loa o le waka penga unga salahalo. O ki kau aku male mangingo. I o kakou a inga mai moa mai mangisi. E ko lua ingoa nga kau e unga sang. O velio o ka loko kolofai. Mare kamale o feleki. O whaku. Wo e ka ua ka ngaka ngā. O ke kai o pisa ya oe. Ai wha kai mi o la ki ngā i ngā o vai ko ki ngā.
Ave mai e mei mai. Sau, so mai. So aku e ame. I love you. O ko so aku se o kama. Olea. I love you. Ia le au fi ai. O le tala le na. Hape na ufai atu. E avatu le ava noa o te momoli atu ai au. La u whaafitai. E le sunga le whaafeangainga mai Australia. O te o atu le whale e iei unasa. Ua fo'i whaalua le whaafeangainga. Sa sau maasi o le whaafeangainga le ala ua. O te matua momoli atu lo wanganga whaafitai. I lau sunga le whaafeangainga. Ua whaamoi e whaife au le kala Yesu. Sa o mai, sa o ki ngā inga, a o aise si sa asi a kia. E le avakuala o kala e kui aise si. A wai ke le vo ila ko e le iasi ko inga. A le whaafikai a. O le whaafikai wha le akua. O le whailau kusi, ke kua koe mongo mai. Vai oe, wai kuai mai. O le alme o kuai mai e. E ke le iviri aku mai. O fōi aku le whailau kusi. Whailau kusi ai mai. O whailau kusi hau le loku hau i o. Whaku, ea, mai kaonga ia. Ka afa awangi e pisa e lau whailau kusi lai ai. Wai ai fōi le siang whailau kusi. Le mako ainga. Kau mawhai aku le pengfik e skoi inga ule. Wale mawhai inga maua le pengfik. Oi wale mwhainga maua le pension. Maua le pengfik. Ki nganga 5 ka lai maua ngwa se reso. Ai a mi al mako ainga. Mai sau se kewa. Kewa kulua se furu. A umau koe vidi me le mako ainga. Ea, ki koe sa e me se pai. Kalo whae ngasa. Wa e alo. Ka penga u whai aku. E rea o ngare kere o upulu unga o e kere o koe langonga mai. E o whai sa u whako ese aku ngā u whako ese au e lai ke makua malama le mai a ki ha. Whawhekai a Yesu. Iau whaamangu ianga. O e whaamangu ia i le ngaka ia ma ua ma le ngā luenga la i kiki ngi usila. A o mako a inga umau mawhai o ngā whaamanguia ia i ka maa ia ungasa. Siri ai o Patrick ma moana ma le whanau. Oka e lau uma ia se uma. Manguia o rua moana ma Patrick. E le se kala avange ai a ki au. O le kala langa o le akua. E mongi anga mea ngā whai. O le upo e sau mai le fofonga o kangaka e manguia. O manguia o rua langa ngā whai. Mai au ngasa i koe kainu. Patrick, manguia o rua mai le whanga. Whapea fo ile a whinghe le malanga mai le whanga au. Manguia. E o fo le whawhea ngainga. Le ua uwa ai fo i whawhea ngainga. E sao lau. E kikia. O le kangaka ungasa. O se kangaka whaalo alo lea kangaka. O le mea le leile o longa o langa. Au se mea siri o ngaleanga o longa o langa. E ochi unasa ona o le ula sa iai. Wa foi wa le ma nava ona ma matulo. Na mafua mai ona wa leva na fea ngai ia maltapa. Mo oela le te ai tapa pea. E whainga tā ia. Ta te alofa ki ona tinga. Aina paula ta fe au na ave iai. O Yesu ina ia e maua ai ma tātou whailoa iai. I le taimi. Le alanga ngō fia ai. Wa e kele angi kala e whai. Seo ka maa. Wanga maua le ola e whaavavau. Lau kala mongi a. Langa sa whai a langa kau ki ngonga ia Yesu. O lae mi ngoi maola.
o ke alu ro ye mo fai pe ai mai nga o mangu malo inga o ia awai mo e fai fe au fo ingisio le ainga sa mo sa viri ai wo ko feo ko ke kuar ka pa ko inga malpia ainga sau inge fa ma vai ko inga o fai vai lo nga e alu nga e oki ia le walu wa ola lo nga ia la wele mamalu o le atua le sa ungi ko ka ko ia ka penga lo ka ko ma ka ko sa ungi ia wa ka ko ke le lo le kaini e ka ke fiu foi fa kari Yesu o Yesu nga wa ya oi nga le kaimi ke mo inge sa Yesu take o ma ave o le mamalu o le agua ia le nga ali falitua ia o le aso a kai au wa uma ka ko ole leo ke mangkua ole kako show ole a kako wo aku e mai mo ina le fia ia o ata fo e fa mana tu ai ia le soifuanga o Unasa tato ia ile yolanga ia ala e mai mo ia ama ia ona fa e o toi le se mato fa mtala. We read of a place that's called heaven. It's made for the pure and the free. These truths in God's word He has given. How beautiful heaven must be. The angels so sweetly are singing. Betrayals and failures destroy. lao mình đi đâu kia có cả lắm kia tay ini bastanga marfana ini la waso ini gas este todo o me la fio de eso boy macro de uma usao ni fa na mo ini gas ini with
painga e ka ole Halo, ai langa te papina na. Ngai na ko pa. How beautiful heaven must be. Yes, sir. That's good. Yeah. Sweet home of the happy and free, fair haven of rest for the weary. How beautiful heaven must for the weary. How beautiful heaven must be. Ioe, how beautiful heaven must be. We'll see you there. Wala watu ile ainga, ile la tau pese whaiu. A tātou te lei whaiu, wala watu ile ainga o Samuelu ina ia usuina tātou pese.
Tal tonu le wa lama fai ula tato mafutanga le fiafi momori atu le nganga fa malo i le paia o ainga na lua fa pe fo ia wo mai masani ya o se Paolo ma chau te maluai ia fa pe fo ia le suatu sunga i fa fenga nei vi ia le atua wa fata nuina le nei sauninga malu e ala i lona mana ai tātou te lei tu ual menei e au ona o wha i lo atu o le aso a tai au i le sefuru i le tai au o le a tātou toe whea ngai ai i nei mō toe sauninga o se o mātou te mā o Unasa tai au i le sefuru o leisi lea sauninga o se o mātou te mā Unasa o le a whaia lava i nei e pei o na tātou iai i le aso nei. I le afiafi nei o le a mapuatu lo mātou tamā i le maota i Manurewa tolu sufuru lua pi Kennington Drive nawe silasila nei lau popi mo leo leonga o le nei po o nisi foio a inga tātou mafuta i la pe a mai a le nei sauninga ai ao no to fa sila tu ya awane i se o le si me e causa se ale le e tres pe ale o aso fa pene a o aso fa pene e sa o ya e tres ale tolu suru lua pi Kennington Drive Crescent Park mo le mato mafutanga o le nei po matato uma pe a fai o ai nisi e fai ona tato yai e au e atu ia ai mo le sauninga o le nei fiafi e mori atu lo mātou nganga whaaftai e ala foi i lo tau su mai ia e moli mawina le sauninga o sio mātou tamā o le a tātou tutulai mo le whae wina o le sauninga i le nei fiafi sio tātou tulai mo le whae wina o le sauninga lo mātou atua whaaftai tele i lo alofa wa tini pao nei leuto peo le whaiwa o tāpalenga wa whaamalo i lo alofa ngali lei ala i le nei sauninga ina ua mātou i ai ma waaia le lei ma le alofa o lau o fionga i o mātou tangata sa e tai tai sa e launga sa e moli mau fo i angang pa i ai mea umalapa whaafitai tele i lo alofa wa mātou whape i fo i o mātou loto se ia e alofa ngia lau whanau e peo na mātou mafuta i nei fiafi ia sila e whafonga i ova ia leo o ia i ate oe ma tau sia e ia lou lava nganga o le a mātou whai watu i le suafol te male alo male nganga pa ia amene amen ufi lo wanga anga sai ufi mai o teno ko file mo Noa i le sui o le aina. Watu o leo o kua mei mkabisa. Wa maea koe o boli. Lapa o malo.
Awa le kua longo di inga nei ko. Papel so ma ko kau. Mo ma ko fa longo le kala lea. Penga ka kamusa kana le lei. O ko suli ma fe oi. Ole kua. Awa ko ma luega. Sa fi kai kuma yai. Pakulau fot. Ile pa ia ma le mamalu o le aufia. O poko le ngei kula. O le poko. Moli aku ai. Pai ai lo leo ma fafama pai ai ma lua. E moli le nganga whaakai. Auala o konga luenga. Ele fai mo fie. Ole ai lava. Se me le yo ai le mata mo fio nei po. Mai lava ile am kanga o sanginga. He yo ile upu le kua. Te wala ngonga le ai ngai le masa mafanga. Asia. O mo lo ko mo wenga. O mo le le na fa kai. O mo fa pele so ma ko kau. Lo ka pe no ima ai na rua. Ala ya se me alofa. E fai mo ka. E pe mi singi de yo ko. Moli aku. Awa lo ko ka li wa pu famua. Pe lo ai mai ma. Pe la suma ko ka la fa ku tu o ka ku po. La suma le fai un dia. La suma le fai ta yo sanginga. Ola ko kusila. Awa o fai ka pe singi ngai po. Ye yo ma po. Ya, la suma pasta mai Australia mari. Ya, la ke kusila. La suma tanu kui maono. Aftai la suma la ke kusila. Ya, pa pe foi la suma ile. Ile fai te au lai tu le vai. Ya. O ma fa pela ma ko. Luo sa ma ko fa kalanga. O lo ka penga e. O lo ka penga nge ka ko ki o lo ia fa. Ama e. Ya o ma su o kwa le le. O trata ia ma. Ma piki la ngai ki ya ai. Okay, kalo aku malanga fa lo pe ia si fa fe au ia I mo ngu o le okay. Okay, ya inda pure fa so. Ya, langai fenga ka le ka ko ke. Sa kasi mare fikalenga ya kaloko ma. Mare fikalenga ya kufaya sa kong ya e ka kawa ngala foria ka mai ya ngo. O ka mai e fa me melo ya Afioga ya Unasa le mo ku ka ulangi le awa fai malanga. Ya o ngo la foria la kaloko. Ya fa pe mo la fore kufaya sa kong. O ia ma sisi fai te au ia o le maua o le ia le sunga le fai te au malolo malo le pe sa wa le fai tua fia ma fai tua malolo ma mo ia pa kia ia ni ke bus ia mai me aro fa nga o ka ma penga nge ai ia au wa foi ya aquele ala ko ia le ala mai ia le foi e no ai pa fa kasi mai le Afioga ya la do pom malo ele fa tua Talomalo Pauli nei ya ole mau a foi Pauli ya sabia soi le I va mole kalo le Afioga ya sabia soi le I ma le Afioga ya ko ngana ya wa ai no fa ya fa kele fa kele sabia soi ko ai la ro au la ko orga malo ki ele pupe
Perku malu lolai rumah oh kalau pamole lama. Ya mana Afioga ya malu manga. Ya mesulah Afioga ya yung malolai. Kalau kapal puelo sopa el escudo ba. Peka yang lewa. Walu la paso ni po ngi ba ko mai wa. Ma ko se wai. Esi. Papelo so ma ko. Lelei. Adi. Ke uar ka ko kambai pe on ka ko foko rieso. Ai. Wala bale. Afkai la uparon. Dewa ma ko kalia bara ba kai kai. Ya, pa ma ko re mo ma ko kala mo fa ro ba kai. Kai ko ko. Ora pa la ba fu ma ko ko. Ya le lo la kai ka ko ti. Ai kai. Na kai ka ko ti. Ole le ko kai ha ora so ma kai ka ko te. O mai uma ka ko. O lo fa lo la ile. Le ka sa ya e uma ma ta ma kai ma me la ya. Ya mo lo fa lo la fa kai. La le ku fa ko. Oi, vai marcar por aqui. Essas coisas não. Não é mal. Para Roma. Oi, é só que eu. E aí, olha, não por lá. E a feia mistura, mas era na lua é mal. E a já cai, vai que leu uma oco por isso. O maco dela. Por cada um lá. Aí, leu é falar. Falar me lá, o seu para. El caro farol. Lo la forma. El caro farol. Lela ka ko fata ko ki ya. Kai. Olha, apale lu. Farol wasno pa femenyo. Todo me langi de ba awu ni sia. Langi de so fuso mal farol. Ya la ka faya fate ko lo simado. Suma ko kali aku na maralo. Ya kai lama. Kai. A vai lá vai que eu inhau sau au roku ya. Roku le que pesa e lá. Oro kala la mangor ni po. Ako fero ai la mo ila fo e fiam. Ma fuka pila kamaya masa mo leo wangi po. Ya apa peke la makia mai kaya ia sumai kala mai au. Ma uia kele ni po toi fua. Ia tasi itato uma iletama olona lofa watata mawa le ile la lolani tato watasi to atuli matata ile anganga feso soni na tefaya itato